Try mwan kujwana mwan. Try na sakiriri. Ishina denu nani mwan? Amwani ya Wana resa chozo Nswana. Veteran Festus Bakai. Na sakiriri nangash. Mwan tena fuire mulejiko Nsañu Yakufa. Kuiji kudenu kufa ichumanyi. Chumati yanga Nsañu yakutena kufa yumanyeza ngamu itongo joka yenu. Kufa mwani kudumuye dimusatu. Kudi kufa kwa kwira mutu na afi. Kudi kufa kwa kwira mutu na afi nafu mujimba tujika ngujika. Kudi kufa kwa kuspiritu. Kwa kuspiritu kufa kwa mchidini. Kwa kwira neyi nechichwekare chungana akakwitia. Chicken wine. Neshikiji chenu mpinji kulongesheri yetu inafuiri kuichwala chinganei kuna kumkala ukaleni. Pinjeji volo mumkanda wa nzambi anatuleji nao satana hakuikaradi nzambi ya makonu na putishi anchu ama volo ampata munu muishina itongo joka yao kulonda achoishi kudumona ne wena chalala iya dina mulonga na nzambuku kulonda kaikisangani na kuichwala muichi ya da kesi inaokanda aina tiri muichi ya da kesi kulonda aikobi na kuidimba na ntangi shiru jindi jengi na jengi na kulinga itongo joka yengi na yengi kulonda kaikisangani na kuichwala mkalunga mkumi na kunzambi na kaisompeshi na kuinatira muichi ya da kesi hela chochu anchu amavulu kanda kwa atika shinshi kamazu anzambi dichi amavulu adina kutongo joka ne wena ambaka ditwala kudi nzambi awenawo mugwanjeka na wakwenzi kuna ukaleni mukumona yuma yamwekeni kuna ukaleni nino chadinga na kufuila hii satana ukanye shai akwenzi wenawa kubula kumona walala wa Nsañu Yayiwahi nukukala kwao kwa nshidi akwenzi wenawa adeteri hebwambu na kutongo joka ne wena hiya kwa nshiduku ne wena ading alonga ilanga kuyeseka na chesekelu cha mkanda wa nzambi akwenzi wenawa enjina kudumona ne chalala kamana wena aiputi shilimesi kudi satana mkumini na kuwena atwesheli kumona nao adimukukala hiya kufukula nukutongo joka mwitongo joka yao nao akwereri mwanta Yesu KaKristu ne wadingu weti ya wanyu nafu uteru kufa ukashika wanyu kudi kuihuru mwana kuihuru kudinyi kudi Yehova yenga kuna okay. Die kufa na kunwanga na sakiriri kuitia ichumanyi kudenu mwitongo joka yenu kuitia mwani hikukuerera kukuerera Yehova mrongati Kulonda dinyirengi wetu mwana. So ne muntu kumkwera Yehova nawe kala koko muntu namkwerera indine namkwerera mwana namkwerera nakafuka yakodi ukaya mwani wa mwe okay kwesikana mkanda wa nzambi kufa ichumanyi kufa di kufuma kwa mumjimba spirit kufuma mumjimba Dimunatira ne ya mwana okay spirit ne nafumu mujimba di kushimina kufa kuna mwekana odi mumwerukira okay kwiji eno mwakafandine nakafa mwana mwakafifo kwenye yamweni Yehova de wene rugu mwani era rero teru kufa naiti kwa yenga mwana dichi talenu chimwenza nga kuno modulongesha necho mwasenda menji mwasenda mbagi ndiyo mani mwanta mudimabula ni menji kufuma kumkala mwenza na yumanyi mbagi yenu twenza wada menji yumanyi kwao kufuma ni chuyakudachi kwao chine chumanyi chine mudi bread ndi mwasenda di bread kuno twasenda nechi natinza la chukuda konda mweru kanene mukutianza mukuda necho okay dichi Nsañu Yakufa mukwechu na tuleji ndiye na neruki nini wakafa necho indeni wakafa ndine ndakafa mwana wakafa ifo yenyeno aneru kwa nzambia mweni ndiyo neruki naiti kwa chalala nzambi ndiweruka kufa kwa muntu weju mandi ndiweruka kufa muntu weju kweseka na itongo joka yenu enu mwadilongesha de kufa ndikana chadirongesha de tineri kufa kuna kuiza hadi muntu weju mampi ngichu na buruku kuwerera ndi mwana wadilongesha de kufa ndikana chadirongesha de mwadilongesha munjirani muronga chineru kwanyi kwana muntu na hinungideho nao nafu kwana nsanga chinakwira niona kuchechi fatira wanyi kuvurumuna nakwira yuma ide nakwira kumtisha nzambi gutama so naiti kwa ano himnashiki ne harwen hade kanka we bawo chindira kwa kwenu hade kanka unadilongesha munjirani mndine
yakwira yuma yatamane na yakwira kumtisha onzambi kutama wairanga wanyi eudi muntu wa mwanetu hadanchu ama wainanchu atama eudi kisegadidi akudanchu ama wai kudanchu ama wai amwani ko kudikundamikira ikuna akanga nikwiruka mulonga mulomo kwa makega Yehova neranga mwanyi. Okay. Dichi ne muwadirukire yaweni. Udi muntu wa mwanyi udi muntu atama. Ine ndi muntu wa mwanyi. Udi muntu wa mchidini. Tumwana tudi muntu wa mwanyi ranga dunu na mpata yeshira manfekara kakanga nyefulomba. Hiuna ateri kuikala wa mwahi kudu atama chinga utondo chuma chinga. Chimu udi kuiseka didi ndi mwani. Kansoko chumna kidi kakawa indika atama. Kakawa mwani. Ndeka dika atama kachumna kidi. Ine. Ndeka dika batuka. Kuna tamwana. Aha, dichitondeno chuma chimu hadi kuikala muntu wa mwana watama. Udi muntu wa mchidini. Ndi muntu wa mwanyi. Udi muntu wa mwanyi. Nyami ndi muntu wa mwanyi. Udi muntu wa mwanyi. Naiti kwa yena kwechu. Dichi nafuri twendeno hamundi. Muna kulondera netu. Twendeno hamu kulonda tuwani. Yume muna woshi dimu wanyi. Tienu. Mwanta Yesu na woshi nindi. Hanu yese kosu muwa kuchinga nzambo. Omazi watuambi ndio wosheri wala. Wosheri wala. So hakachikane ina nzambo na tuambi hinyi. Hakuoshene udi muntu wa muwa. Yela nindi udi wa muwa wanyi. Una tuambi nyakachikane ina nzambi. Uli yetu. Yona tuambi ndine. Hina tambo kunami ndi muntu wa muwa. Okay, mwanta Yesu nindi. Tienu mazi mwanta Yesu nindi. Kosu muwa kuchinga nzambo ho. Chinayimudi. Dikushimna yesika do muntu wa muwa. Ne. Wa muwa hinyi. Nzambi. Mulongati. Nsañu etu tuda antu akuvurumana. Unamoni ndi ilanga mwanta Yesu wadinga chaka adinshi. Dichidisompeshi yaweni. Hakachika nshimbisha nzambi jina 10. Anasuna gina kutwamba chi chinjira. Uneringa? Amna twambi. Tuna twambi udi muntu wa mwana udi muntu watama. Ndi muntu watama. Aha. Munamoni ndi? Mwana. Twambi mwana. Tuna twambi unakotori nshimbia nzambi ndo naihemi. Tunakotori mwana. Ine mwana twambi. Kuna twambi ndi? Udi muntu wa mwana udi muntu watama. Ine mwana ndi mukakanga mwana. Mukono mfuwami. Mwana yesu neni mudi muntu wa mwana mulomwela yume wainetu yakenga inzambi. Mwanta Yesu nindi kosu muwa kuchinga nzambu ho. Dicha akachika nzambi na nenu hela mwanta Yesu na nenu unatwambi hinyi? Mwani. Mulongati? Sara na chwambi. Watongo jokane udi muntu wa mwanetu. Ilanga mkando wa nzambi na kosu muwa kuchinga nzambi. Mweni. Tienu. Nei muntu weyanga. Imuntu wa muwai? Ne. Mukuhanda kwe weya ude chuma cha mkwenu hela penso kushikola hela bopeni nede wasenda chuma cha mkwenu china bulu kigala chei ifugu deji mamwana ifugu deji kushikola weya de muntu weya nga mtena nawo hinyi ndawi kombi udinyi ndi kombi udi kombi netu okay mwantenu mwasenda de chuma cha mkwenu chakubula permission nga mwana kakala na vuda muntu weya nga chuma cha mkwenu mtena nawo hinyi ikombi mwana ikombe udinyi na mwana ndi ikombi udinyi ikombi ndi ikombi wekala muntu wa muwai ila mawoshine muda ntama wa una yingi hinyi yes mwana okay mukanda wanzambi nawo kutwamba chinjira muna twambi kanga kufuma ifudu mavali kiri kala vutu twesha mutsinda amwani ifugu deji mamwana kala mukakutwamba yeni mwatwamba ode twatwamba te kakavuru mwana kala mukakutwamba ichi muntu watwambanga amtena nawo hinyi ntwambi mwana udinyi ntwambi mwana muntu watwambanga amtena nawo hinyi mukakutwamba mwana okay diche oneka rinyi mukakutwamba oneka mukakutwamba okay dichi kudisompeshi akachikane ina nzambi walonga hinyi nzambi ndi walonga nzambi walonga necho nzambi na kujaina mulonga necho dichine nzambi kusompesha lelo iwawo chine wadilongesha de ne nzambi kusompesha lelo hansangu yanshimbi jindu ukuyinga ndikufana mulonga nikufana mulonga dichuko yakudi nko ya mwijeda kesi iwawo chine yakudi nzambi mulonga chikuira mwijeda kesi no atacho wawo chine yakudi nzambi sana chwamba wachwamba ndi leo kufa lelo uko yakudi mwijeda kesi mwana mulongadi mro wano yumainera yabura kuterera inde mkwechu na nichi na twambu ho kamo ninuko ya mwijeda kesi uko mulongadi mulonga kuite kudi mudame na nichi na twambu ho kamo kusompeshewa kudukoko okay tieni mwanda hakuila muntu amteni nawo hikombi chinge yakanga hi kamo ho una twambi kanga hi na twambi kakavuru okay nifuda rero che na twambi dichi unadi ingishenga ne hakuira una twambo kamunzambu kukwana kena necho unawoshwala ndi una twambi chenga nawoshi warara unawoshwala wani mulonga nawo nzambi
wambaka sompesha muntu anyiri myejima yereri hero na vulu munikamu na unakotora nshimbi yejima mukanda wa Yakoba nawo muntu kuhemba nshimbi yejima yanzambira akanya muchuma chimu nakotora jejima dichine inzambo akakusompesha hefukuda kusompesha Nsañu yakutramba wakayinganda wakafana mulongo nakafana mulongo ne muntu naja mukwawo kamu amutwara ku court amuhisha na mulongo ko yakudi ona kuna hiya kumukasa mulongo adiena ne na janu kamu atere kumwana kene hiya kumwana kene kunsana ajana nine icho chimuchi hakutramba nzambo atere kukwana kene mulongo na trambi kamu ane mulongo na soneke nshimbi nawo muntu kutramba chinga kumbabesha necho dichiti ene na kwecho Nsañu Yayiwahi inzambu dina kumona antu age manindi ya kwanshi kaka vulu twadinka wenyi munyichi necho twadinga na kutachika necho mwamula ne muda antu amawahi ilanga nzambi na kumona ndi muntu omuwayi wani nshimbi nzambi na jihani kuikala chuma cha kudizi lako echo chichukutala hanshimbi jindi cheshikumona necho da kwanshi mulonga nshimbi iko anasune kinao lemesha kutate na mama yeye eyala walemesha ngatate na mama impinjeje nankashi ifuku dejim kanda wiranga ndana kuchuma ukana wena koshene yana aseje kuchumana tweranga dicha kwera mwana wayilemesha weji mwechitwera mde home indi wani itwayilemesha mvali je tukundi indi nzambo kulenyeri wamulemesha wamulemesha ngachala nindi kuya chinjira we yaude kuya tuyede chiwe wamulemesha nzambi ne na trambi chenga na mwana ndi nzambi nindi kutramba chinjira ewa tramba ude kutramba donka kavura unafumena kutramba wamulemesha nzambi ide dichi omukosha kwene wamulemesha nzambi na trambi na osho wala na tramba man una trambi ndi dichi oti dichi na kumona inzambi na kumona ndi mukwa kutramba dichi Nsañu yakutramba ko ikuduloko una kwinza kude mkwechi tunateka nishimbi kwa nawe nishimbi kwao nawo kwira uvumbi chinjira kwira uvumbi chuma hikuruwa ko kwira kanda msumburi munatererwani wachira ode ndikanda karavuru mwana dichinza mchaka sompeshe Nsañu yabujira ko inganda kufana mulo nakafana ati dichi una ken kuyingande ne naken kuyinga ila washine wadulongeshe de tongojo kenu nzambu wajila walonga haketeje na unshidi ila chuma cha jilola kuingira mwanta wende munatonjo kene wakakwiteje na ujila we kuingira mwanta wende ne nshimbi kwa naudi ushimna wonsa wakutrambira mkwenu chinjira watrambira ode mkwenu Nsañu na budukwira yanga mwani kakavuru mwani dichinza mchaka kusompesha Nsañu yakutrambira mkwenu okayinganda kafana mulo nikafara mulonga mwani okafana mulo ngomenso anyi ayo uvu mwani azam diche ukenga kuyinganda ukenga kufana mulo mpinjie jima kumenso azam ene mwani ukenga kuyinga nshimbi kwao hakatika nshimjali ni nzambi nindi kenga kumkwenu chodi kenga awen wakenga mabamu je nechodi kenga awen ngane ikenga waikenga okay chuma ncho ase kenga chudi na chumu kwanda kwe chwa bolanga ku championship kuchikwata chidne mali kudina malanga yudi angana na 7 kwata 700 mwinko mkwenu 700 unacho mwinka ile ne mulonga yo chene waikenga mabamu je nechodi kenga yawe so hakachikane na nzambu na trambi hinyi yamon nzambu wakukenga necha dikenga yomwe una chiri kocho mulonga nzambu wa hani ni cha mkonkolo cha badika ya mkonkolo eje mana amaseke wachiri ko cha mkonkolo tani nzambu ainga chumani wahani mwani ndio mwene mwani wadinga wakadishi ishidira kakavuru ne na kwinka mkwenu era ne udina mabula ye didimu da diwadi mdata makusagura data madidu kwinkani yo shara na damchidin dichwelanga mweno muna mweke shinawo wakenga mkwenu necho dikenge ya wen unafuna chinyi dichiti ne na kwetu kufa ichumanyi kufa hiuloko mukanda wa Roma chapter 6 na verse 23 nao mulonga uloko anshidi chumanyi kufa mulonga wa ukombi mulonga wa kubula ukenga kwetu chachiwai mulonga wa ujila mulonga wa uvumbi mulonga wa kutramba echu twaterera kufa kudinyi kudinzambi di uloko wetu kufa uloko ichumanyi kufwetu
infwetu necho chuma chukutambula hakuzata mudi neina kuosha nami wenzi kudami kuitara damu unzati lini kuingi 50 kwacha tuditeja ni uzata umanisha natera kuinga malanga 50 kwacha mulonga di twa diteja di mari twa diteja necho amnatera kuinga 100 kwacha di chinza amenini mulonga wanshidi hela wachuka na deka mu hela wa weya udeka mu hela wa soza ude mkwenu hela wa hila ude na mkwenu ne umujai mu mchima weyi nawo na ushika kusombesha na kukwinga uloku we uloku ichumanyi kufa dicha Nsañu ya kufa kunenzi kudi anthu ejima Aloma chapter 5 verse 12 na kudi yala umu shidi yengiri mumpata amunu mwishina ni shidi nawa yashikene ni anthu ejima nawa yalete lichumanyi kufa anthu afanga kunu Kalene mulonga washi ishidi yaleta chumanyi kufa ilanga kaka vuru tatonjo kanecho anthu afanga mulonga wa chumanyi uloji necho uloji nafumu kudi konshidi unamoni ndi lichitiene na kwetu chuma nchu na teri kuila kulonda eyo kabuli kufana kwa mwijada kesi kureka kuira yuma ya brokenga yena kudana kena konshidi kudana kena kudinzami kumukwerera na ureka yuma ya hera yena kumkwena kureka yuma ya hera yena okay nde mkwechu chuma nchu watera kuila kulonda eyi nzamba kwana kena wakashaka mnindi muyuru kuiteja ho mwijina dende mwijina danzambi kuiteja neidi nwe nzambanga na kenuko nshidija mjejim kureka kuila yuma ya brokenga nzambi yewaire gade ine mwankanda try kun shakamena tienu Nsañu mulaleji neni mwatera kudana kena kudi nzambi netu tienu nzamba na mtenao nzambu wa jila nzambu wa zuwa mukanda wa Aloma chapter 1 verse 18 nao kuzuwa kwa nzambi kuna shakami hadi anthu ejima anamkola minza nzambi chinatekani chuma chidi hanyichu yeni kuzuwa kwanza muna kwiru kuzuwa kwanza muna kwiru ke mkwetu after 2 minutes kuzuwa kwanza mbi chuma kudi hanyichu yeni chaino mpinji chiwu kufa umuyona kwa mkalunga kufuma mkalunga mwijia dakesi inzambu wenzara na kukenga ilanga mpinji we mwinzamu wenzara nanka na kusoka necho ndi mwana dichine okufa lelo tongosho kako hano yudi hera chukufunda umkala unatonjo ne kwa kudinzana yunzambu wazu wacho chichi hajuma yoneri ukwa kudinzana ana namoni ndi ila munamoni satana na yinki winyi munyichima necho wakutongosho kanene munatwishiku ya kudinzana neyi ukujaha muntu lelo akutwala numukoti witeje ne enga mwane amina mujahi umuntu walangana ni kumenso anona nsompeshi watera kukwana kenachi kukwana kena ona nsompeshi ne nsompeshi walala weru kanshimbi watera kukwana kena necho mulaona dana kena kudieni dimu ukukwana kena mwana ukukwana kena okay ukukwana kena wanyi mwana mulonga yena udumu wontu okay ila nemu kumona kwe ona muntu chine lona lombu kwana kena kudieni muchota chanyilonga yena hinsompeshi watera kukwana kena ndine kukwana kena wanyi mwana mulonga chawa chatera kubula kukwana kena yena mulonga yekara ne hinshimbi aisoneka de nawo neona aje muntu tuna kukasi momwene indi mkolompi una aje muntu ilanga una lombi kwana kena kwiji wena kumwichira mu garden yindi ona nsompesha watera kukwana kena chi kukwana kena mulonga Nsañu ona lombi kwana kena kudiena Chu wavuru muna yena ndi wavuru muna nshimbi wavuru watu wanyesha nshimbi aha dichuku kwana kena hini nshimbi yana isone kwekala kwana kena aha tiene na kwetu mwitongo joka yenu muna kutongo joka nenu nzambo kayana kena mulo muna dana kena shidiku diena ilanga mtieni nireji muchota chanyilonga nei anakukwati dena mulonga na unaja imukwenu ya kukwana kenako hera ukuiteja kumenso ansompeshi nei yamna mujahi uneteji mulonga netu china chuneteji unayingi unafuna chinecho watera kwa kudi mukale ya mwana indi mwana dichimulonga wanshidi jeyi inzambi udina kutwala mukale ya dimonga mukalunga inkumi naku ya kukasa haya yakaye yeji amako ayikudikanga necho akwike tulanshinga mukobeko necho ne muntu ana mukudikide ana mukecho de nshingu na afindi ni muchota chanzambi chanyilonga dichichidi inzambi na kusompesha de ino mpinji nindi unafuna mulonga wanka wanshi munyishide una imoni ndi mulonga nyu unafuna kutwamba uvumbi kwiya
yajivuru chuma. Yajivuru necho ndi. Ochu nete jine odi chivumbi. Dikushimuna kaya mwihuru kudinza. Inemo anikaya. Ha? Ilangi ni mawashe nene mulonga unete jinzambu kukwana kene. Kuna atrambi hii? Jina kutrambira ko necho. Dichimu chota chanzambi chanyilonga. Na asompeshi day. Na imoni yeji mwenindi munafuna mulo. Mwaterera kufa na kuambuka nindi haya yaka yeji mamwijia dakesi. Indi mwani? Ilanga tienu sangwewa. Mchota chanzambi mudi haku. Mwiruka. Ihaku di mchota chanzambi hii. Mwiruka mudimu wa ihaku. Ihaku mudimu indu wanga. Waku kwa mwini. Ihaku mudimu indu waku hakuira. Netu. Neo neri chuma chatama. Usenda ni loya. Umulandani. Ona loya kusenda kukara kwe ikwe. Akusomperi mulonga we. Ronda akuiringa hii. Akukingi. Kukara kuburu kuinza hadi inyi. Dichimu chota chanzambi mudi ihaku. Ishina dindi hii. Ihaku. Yesu Kristu. Yesu Kristu wenjira na amaseki na kufuira hanshidi ya uvumbi, ja ukombi, ja kutwamba, je jimajimu na chindi, jimwena de Yesu wajifuiri. Tunatekani? Ichinzambi hana atweshi kukwana kene mlongo nema nei ama nizamanga na kene shidi jamu. Unete jo muna aluanye? Muna aluanye shi. Ilanga hiuna tamburi kulonga kwindu. Hana kuyingishuku. Kuishi muntu akuminyishingana kumtena walonga kudinza amu chota chini. Hakuilanza ambia kwa anake ni shidije ya kuyingishi nindi unayi. Watere kule chuma. Watera kudifukula. Kumeni nakuchwa kumisha kudifukula. Huko dekaina yuma ya tama. Huko zata ndi muyendi. Omazo umna osha na siku mkandani. Aso nda mkandani. The Bible hana leo nakashi. Ilanga amnikuireja nami. Kudifukula ichi na treshi kukwamwina kumlone chuma ya kuchechi. Chuma ya kuchechi wani. Twayanga mwana. Chuma ya kuchechi la yamu ndaishi lisheni. Netu madifukula kuya kuchechi nicho kudifukula. Ilanga mndi na njinonga kumesa nzanga. Tieni ile chuma chineri na mwaka nganake nishidijam nikaro ayinga. Yohana chapter 3 verse 16 now. Chaso sherinza mukinga mpata muno mushina weriringa. Wahenen mwanindumo. Kuronda muntu kweranga. Umukwerera kaitumu wahanyaka. Muntu kukwerera. Umukwerera Yesu. Yesu. Ndi mwana kanza mbinecho. Mulonga chwatira kumkwerera Yesu. Mwanta Yesu wenjira na amaseki na kufuira hanshidi. Jetu amujikiri muijamu wasaonkiri mukufa ifugo damu chi sacho. Dichitongo jokenu. Enu mukuhanda kwenu kudu ifugo mumkwera de mwanta Yesu. Ine mwana. Dicheni muna kimanga mkwere ifugo hii. Tienu mumkanda wa chapter 17 na verse ya 30-31 now. Iu Yesu anamurishide kuikalanyi mwanta ni sompeshi. Ifugo dina kuinza dambaka sompeshai antu ejima mkulonga. Telako. Neya kupompesha antu mwaita nyaga se ejima na kutamba kuhanda kwejima kuna handi. Kwejima kuna aina kuya, kwejima kuna aina kuila ujila. Na watadi filmu ya ukutia nga. Ne utetu wae wanywa. Odifudi diko. Nizambu ambaka shamwevuru weyi. Oka dimwena na mensu yenu usupe waka umwana. Muna kengi chumo chaka iwani. Ine mwana. Ilanga kudicheku yinga. Neo kumkwera mwanta Yesu lelu. Nzambu kwa nake na jeji makulonda una mwevuru wewe wanshidoka buru kumwekana. Mulonda kuyingishi na kutena walonga. Hakukuwerera Yesu yana tele kukwamini. Baya kuya kuchechuku. Baya kulombera kudi pastor kwera kudi ka profetuku. Ilanga kumkwera ho mwanta wechu Yesu Kristo. Yona tweshi kwa mwini. Dichena kwechu. Enamaka mkwera mwanta Yesu ifuku. Ne chuma tukwashu chuma feeling encouraged. Etu wana mpinjere katataka chocheche na utero kudama kwerera chinanga. Ne wana mpinji. Hiudi na mpinji kuino mpinji. Ai mpinji duko kutu. Mpinji diko kuidi hadi. Mukanda wa Korinda mchiedi chapter 6 na verse ya 2 now. Leru didi fuguda wa mwenu. Leru di mpinji ya wa mwenu. Bayi kumadiko. Mulongati? Mulonga uneru kwa nyaka mweka na kumadiko. Aha, ila unaoshi ne udi na mpinji. Unamoni ndi? Wakuleje nindi udi na mpinji inyi? Aha. Satana. Kulonda kujahi, ufunashi. Mulonga nshidie china mweka nini kuleje ntanga yami. Nzambi na imwekeshi. Ilanga kukoleka neyo kumkwera mwanta Yesu na kumwiche jine ichamu ncheo na handi. Ilanga neyo kumukana. Waka mbuka nindi haya akayejima. Diche waka mkwera mwanta Yesu ifugo inyi. Aha. Hela lelu mwani. Hela lelu. Katataka. Mulongati? Kulonda lelu kwa nyuku mweka na kufuma. Kwa na una fude. Chwatera kwira. Dichuma chwatera kwira. Awakweni unamona daha. Achira deo chuma. Tare mchunenzi kunu. Mwende kume chunenderi kunu. Ichunenderi hochi seku kwira kujuma chunenzi na kwira yanza.
Ilangenu mwezi na kwelewa manyiku. Mwezi wana kwelewa mwani yakiseko. Yakiseki. Yanshidi. Bitisha kwa necho. Tiye mchumina chumine mshenga. Chumina mshanzami. Mwani. Chudina machuka necho. Mwani. Dichumina uzanga la nacho. Dichinza mchaka mweke shairu ili yeju. Mwakatia ngai. Chikachuka tamanu kumuchimu. Nao munchuku heta mpata yejuma. Kuijuma ujila muvumbi. Ilanga kumadiki. Afu wani kufako ya mkalungu. Waka wanina mchumani. Kwa simwani. Diche unakio kwa wanina mchumani mujila wenu. Kombi. Ni kuchwamba. Chuma cha rumba mwande chimu na washi. Kudana kia na homwani. Kudana kia na dichuna ati mkanda wanzani. Tunamonde na kudana kia na kukwamwe na kudinzani. Ine. Ila chikuira ngai? Kukwere nani? Yesu Kristu. Mronga Yesu di wafwiri hanshidije wafwetele mkudu weju. Kikukwere ne chalala Yesu amanishiri mudimu weju makungamwina. Hakurusu manteso awoshe nindi chinama nito. Chuma nishama nini? Mudimu wakuchwamwina etukunshidije tujeju mamanteso eriri ngahi waumanishiri. Dichineo na wakenga newa mwineo. Kewatela ukwere ranyi Yesu Kristu. Kwa simu nchini muna atueshiku ya kudinyi. Kudinza mchinga kuitila mudinyi Yesu Kristu. Chinadegani? Ni ulu kwa hakachika Maria na Yesu. Wenye ngoda maseki hini? Maria mwani ndishwa mwana mamuvi. Maria mwani. Nimna ushimu kwa icho. Maria di. Ndishwa mwana mamuvi. Nga. Okay. Ilanga mnafu inireji namu Yesu di. Mulonga Yesu inzami. Yesu adinga deko. Hakuinza muivumda Maria bane di hakutachika kuinduku. Na wadikeshere kuronda izavu arike kudi mumba. Kuronda twamwini kushidijetu. Bane watachikiri na Maria kwa watachikiri Yesu adinga deko. Hakweti ni hatachikira yuku mulonga inzambu mwani. Tongosho kena kachika Maria na Abrahama hinyiwe chinganda ya maseki. Abraham. Ila Yesu elejera Israela nindi. Heno Abrahama kanda yekaruka ninda mnadinga deko. Watambiri. Mwandimu. Dicha kachika Maria na Yesu tachihinyi. Netu mna washide mwani. Netu makwa tunatonjo kumde Yesu di. Wamulengeri Maria hinyi. Mloyo Yesu mwandi wamulengeri Maria. Ilanga lelo anchadi na kulemeshani. Maria. Chalonga. Mwani. Chalonga mkulumpi. Mwani. Mlongadi. Kulonda Yesu. Maria mulengeri wadi Yesu. Yesu di watachi. Di utuatira kuiranga hii. Kulemesha. Mumkanda wa Timotheo mchumu chapter 2 na verse 5. Mleri kumazo asonekao. Mwani. Na anasoneki naudi. Na muna wekala nzambi. Ni haku. Akachika nzambi na wanchu. Yena himunchi winyi. Kristu. Yesu. Na udi akachika nechu na nzambi hinyi. Yesu. Ilanga mavura afumishanga Yesu ikushawu hinyi. Maria. Mama Maria, mama ya nzambi wenda utule mbelela yetu akwanshidika tataka nifuda kufa kwechu. Amen. Mweriko kulomba. Kwa longa. Mwani. Bila makuiromba ode necho. Anga kuiromba ode? Kuiromba de mwani. Makuiromba ode nene? Chalonga. Mwani. Chaluwa. Yesu diudu akashika nechu na anyi. Ichine muntu ukwelera Maria ahela Yesu. Omuntu akashika kudinzambi. Anga himu mpata yechu yinu ya mwantanyaka siyadi na ukwelera Maria. Amavuru mwani. Amavuru nechu. Dichumuku mazu nyimu kuwasha kuduwene. Mwakosha kuduwene. Akuti sangwe mna atire. Mwantele mukosha kumazu nyimu da kweni. Nemo koshera mwani nakori. Kose wakoshe. Hayuma yemu na atire ruyeju. Munatongo kuyuma. Hayuma tunatireru. Tunatongo ki chukuwereri. Mulonga Yesu di chamwini. Mulonga ne kuwerera ne umuwetu yuka yetu mundi mwejimako. Okay mukalu. Okay mukalu mwisha kesi. Muleki nene mu ishia kesi dake karako haya akayeje. Mwana. Anana mkwereri Yesu nona kahanda mu yulu haya akaye. Yeje. Iche unakyo kahandiri mukalu. Mwana. Chidikude yaweni. Mwana. Indi mwana. Nzambi na kukwinka yukutonda hana. Kwishi lulu nzambi akamweka na kuyulu ndine. Lukamweka na mwana. Nzambi akatira anchuru ndine. Nzambi kutirwa anchuru. Ine. Ne anafude wakaitira cheluchi. Mwana. Mulongadi. Mulonga impinja rudi ena ini. Mkanda wa Titusa chapter 2 na verse ya 11. Mwelikisha na soneku. Now Louis lwaletanga wa mwinuru na mweka nikudanchu ejima lelo ila mwate odanchu awoshanga nawo
ichi mwechokengera kulu netu ngamwana lulu di hanu bai mwiwuko lero di impinji ya lu mwana neona kane lulu anzambi luna mweke shimudi mwani ndi Yesu Kristo una mbuke na nzamba ya akaye yesu mama dicheni makabalo mukamu muchima ifuko nyiko ndamwe mkweli mwanta Yesu checheni ichi mwana chocheni ichi ngamwana chalala kuna osho walala ngamwana mkulu mpinde wakabalo mkifunyo mkweli mwanta Yesu lero mwana lelo mulongadi mlongane kwa nyefudini kufwa mulongadi kwa nyifudu kufwa una choshi mu muchima we ndi china kufuma ho kudandu ne china choshi mchima na free ku t-shirt kuwa ne mwana okay emdala indenu mkulu mpwami indenu makabalo mukamu muchima ifuko nyiko ndamwe mkweli mwanta Yesu katataka mwana katataka mulongadi kulonda twe kwanja kumwikana kufuma wana nawo nafumuye hano nafude so chikuduronyesha ngode chona kwenda tunasake dichikulomba kwe kudaka Kristo akutara mu every ukiromba kune chuma nchikukwira wade twashe ngo tude imberera kulonda ikingu de twema moya yakwenzana twaso de ukisika chatama twashe ngo tude imberera chechechina nechi kwesikeje chitunati akutukwasha kuho itwanya nawo nakuturemberera nwena tera kutachika kurondera ne yana kwira shuma chatama areke china kwirawo atachikurondera mwaya izidanzami chikwiromba mwani necho yaKristu wena naregide kusha mana hanyidimu ya Kristo anakusho mana nyidimu idine yauho yakumujimba ho dichi chena kwasha na wanchenyi era ne yadina nyana anakuchwesha kuikontrolera wanyi anakuitara hona wajija wakadimwena dichi chino kushimana wajija wakadimwena dikukisika kwa nyana wena bayaze yaku atware kuna kuiranga na kuikwasha nasagire ampinjeni mayaya zambaye tunasakiri kuma ni lelo mumpata munu mwishina anchama vulu adeti haya mabwambu anadinyamu na kutongojoka ne wena chalala adidei chachuwahi ne wena hiya dina mulonga kumeso anzambuko idanga kuyeseka na chesikiro cha mukanda wa nzambi hiya antu ajimbala hiya antu akinjikewa hiya antu adina kwena ukisika chaya akayejima mukalunga ni mwijada kesi dichilelu hikulomba kwa aminami sweje mkwetu na wani mpinji yakutala mwevurio neikanda mkweli mwanta Yesu asi utreshi kudishinshike ya weni kulonda utreshi kukwata kashinshi wirukinjila imuho ya wamwinu kulomba kwa aminami nzambao kiswiri chuna wani mpinji ya kuchimwana bifudinda lelo